pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndi amalawi osiyanasiyana amene amafuna kuyika maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tilinso ndi a Silrage Phiri amene ndithu ali ndi maganizo awiri atatu pa zisankho zimene zinachitika ku Karonga komanso pa za introduction of the age protection bill imene ndithu palimpikisana kuti imeneyo bill ifunika kuti ipite ku parliament kuti aphungu athu a nyumba ya malamulo akakambirane ndipo ngati kuli kotheka ikhale part of malamulo a dziko lino. Ndiye tikupemphani mwachizolowezi kuti tikhale pamene pa Nyasa VoiceBox pamene tikumvera maganizo a Silrage Phiri pa zisankho za ku Karonga komanso age protection bill kuno ku Malawi. Ndipo kumapeto tikupemphani mwachizolowezi would you should be part of the conversation by leaving a comment in the comment section below. Thank you for choosing Nyasa VoiceBox, and we shall see you in the next one. My comrades, nkhani yitu tikhoza mangotana inthawe chifukwa nkhani ili straightforward komanso lemekezeka a campaign director omwenso ali a Minister of Information akhala akulankhula kunena kuti zonse zimene zikulankhulidwazi sizoona. Malawi Congress Party ku Karonga inakhazikika, tiye tivomereze. Zimene zikulankhulidwazi iyayi anthu awavotera makhansala chifukwa cha khalidwe lawo si chifukwa cha chipani. Iyayi anthu awavotera makhansala chifukwa chakuti iyayi ali ndi khalidwe labwino. Iyayi anthu awavotera makhansala chifukwa kumaperekedwa ndalama. Iyayi zonsezo sizoona. Tiyeni tikakhala pa mpikisano tikaluza azathu akawina tizidzipanga evaluate kuti kodi timalephera pati kuti next time tizachoke pamene tinali paja mwina tizakhale step ina ahead. Koma tikamakhala ndi madenials, kukhala ndi nkhwidzi, kukhala ndi maudani pamene timu izathu yasalera bwino sitipita chitsogolo ndipo sitidzayiwina timuyo. Apapa chimene amenera adziwa anzathu nchonena kuti ku Karonga MCP ndiyo khazikika kuti ayang'ane. Ku Karonga MCP ili ndi ma MP, ku Karonga MCP apapa anyamula makhansala andiso saini imene angadziwire kuti MCP ku Karonga anthu niyo khazikika ndipo sikuchoka lero, choka kalekale. Imene ija ndi territory ya Malawi Congress Party. Ndiye chofunika nkungovomereza kuti taluza azathu awina tipita bwanji chitsogolo chifukwa umboni wina umene adziwire kuti kumene kuja ndi kwa MCP nkunena kuti titangomaliza masankho aja makhansala onse atatu tatenga abwera kwa MCP kwachitikanso ma defection uchoka kuzipani zina ena adaliwa ndi makhansala achoka abwera ku MCP ajoina MCP. So ikanakhala kuti chipani cha MCP sachikonda ku Karonga anthu asakanachoka kumene nawo voterako kumabwera ukajoina MCP. Komanso ikadakhala kuti zimene mulankhula nzoona kuti anthu awavotera anthu achifukwa cha khalidwe lawo ndiye kuti anthu omwewo akanauza pachiyambi anthuwo kuti inu chifukwa cha khalidwe lanu tikuvoterani koma msakhale ku MCP. Imirani zipani zakuti kapena imirani independent. Koma ngati anthu omwewo adavomera kuti tikuvoterani chifukwa cha chikhalidwe titengere kuti mwina chikhalidwe chawo nchabwino of course. Komanso ndi kuti anthu anachilandira chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party membership yake iwonso ndi utali momwemo nchifukwa chake avotera anthu chifukwa cha khalidwe lawo komanso ndi chipani chimene ali. Ndiye mwachidule tizivomereza zinthu zikachitika. Anenaso lemekezeka a Minister of Information kuti mukhulupirire even amene awobwera proposition number 2 ndi aku MCP komweko amene anayimira independent after ataluza mwina ma primaries amene apeza kuti abwera number 2 which means MCP is everywhere in Karonga. Ndiye pena tizivomereza for the sake of progress. Osamango khani mangaba nkhwidzi sizitipititsa chitsogolo pa politics. Politics it's a game of numbers. Ni mpikisano.
tizilola zimene zachitika zili pa ground. Pa nkhani imene mwalankhula ya kuti kukubwera bill, tamvanso amabungwe ena anapanga press conference inoti bill imene siyofunikira. Monga olemekezeka abungwe lina la Chisilamu Commissioner Ajas anazalankhula ndithu mu statement yawo kuti yayi bill imene siyofunikira, mdziko muno muli mavuto ambirimbiri, muli njala chanchani. Of course zimenezo zoona, mdziko tili ndi njala, aliyense akuvomera. Olemekezeka Minister of Information amalankhulaso daily kuti nchifukwa chake boma linayika ma initiative kuti zipereka chimanga ku anthu komanso zipereka mtukula pa khomo, chifukwa kuti boma likuvomereza kuti mdziko tili ndi njala. Koma vuto likagwa national wide simungaliyembekezere kuti lithe tsiku limodzi, it takes time kuti vuto ligwe. Izo ndizoona. Koma tikafika ku nkhani ya bill ya age protection, si bill yoti tinganene kuti niyosafunikira, pamenepo ndikuti tikulakwitsa. Age protection bill ndiyofunika kwambiri mdziko lino, chifukwa kumbuyo koseko takhala tikudandaula vulnerability imene nkhalamba zathu akukumana nayo on a daily basis ma community mwathu. Nkhalamba zathu zikumaphedwa, nkhalamba zathu zikumamenyedwa, kuvulazidwa, nkhalamba zathu zikumapangidwa tocha, nkhalamba zathu zikulandira zitozo zosiyanasiyana ma community. Ndingati boma laganiza kuti kubwere bill ilo in parliament, and takhala tikudandaula kuti kodi bill sikulowa chifukwa chachiyani. Kukulowa mabill wina opanda ntchito, opanda paki, moti dzanadzana akunalowa bill yachamba kuti vana vathu azisuta chamba. Mama kuti ino amabungwe mudzudzule zimene zija, mukadzudzula bill imene ikulankhula za kuyang'anira maofeya a anthu okalamba. Tiyeni bill tiyilole ipite ku parliament. Pali zofunika zimene mu bill umo tiyenera tapempha boma kuti ayike. 1, mu bill umo mukhale nkhani zakuti nkhalamba zizilandira kangachepe. Nkhalamba zizilandira kangachepe ndi nkhalamba zochepa zimene zili pa pension. Ambiri kuno kwathu ku Malawi sanali kugwira ntchito, ambiri anthu oti yina na alimi on small scale, ina anati ma business on small scale akalamba tindama tinatha ulima sangalime, akukhala umoyo ovutika, umoyo wachitozo umene kuti china chilichonse mmudzi ndi chikondi chimene pano pachinatha pa makolo. Generation imene tinayi pano yosakonda makolo, yakuti kena kalikonse pamudzi kavuto kakagwa, malo movomereza kuti ndiye umoyo. Pa umoyo pamakhala mavuto, pamakhala mtendere. Pa umoyo pamakhala imfa, pamakhala umoyo. Pa umoyo pamakhala umphawi, pamakhala zabwino. Malo kuti generation ivomereze chifukwa chakuganiza koperewera. Kavuto kakangogwa pamudzi, okavutika ndi nkhalamba. Vutera bwera chifukwa cha agogo. Uyu wadwala chifukwa cha agogo na afiti. Uyu wafa chifukwa cha agogo amupa. Chifukwa chakaganizidwe kameneka pamafunika bill imene ipasidwe, ibwere ndithu isakhalenso kumene ili, ibwere msanga ku parliament, idutse ipase kuti nkhalamba zathu zitetezeke, azikhala nkanga chepe azilandira. Government ionetsetse kuti that policy must be there mu bill imeneyo kuti nkhalamba izilandira kanga chepe. 1. 2, boma limange ma home care, old age home, akhale ni manyumba, kumangidwe manyumba midadada, madomitare, northern region, southern region, central region, eastern region, kuti nkhalamba zimene zilibe chithandizo m'mamidzi mwawo chifukwa zikhoza kuthekera chifukwa chokalamba tapatsa salary, akalandira azikalandira mwina na adzukulu chifukwa cha nkhanza zimene tanena apazana amene tili kwa masiku ano, nkumadyeraso ndalama zija, nkumasiya nkumakhala ndi njala, nkumasiya kudwala osatengera ku chipatala, nkumasiya nkumamwalira nkhalamba zija, zikumwalira nkhalamba zathu ni mavuto ni tocha yosiyanasiyana chifukwa cha kusowekera chisamaliro. Ndiye pamafunika boma bill imeneyo ayikemonso kuti kukhale ma home care amene boma lizipanga fund pa budget kuti pakhale nkhalamba zina zizisungidwa ni a social welfare aboma mpaka mmene umoyo wawo uzikafika kumapeto. Ma old age
ni ma senior citizen mdziko ngati tiliko panopa nchifukwa chewo na amene anatibereka na amene atipititsa ku sukulu kuti pano kaya tili ndi madokotala kaya tili ndi manesi kaya tili ndi ma professional ma accountants kaya tili ndi ma administrator kaya tili ndani tonse amene tili pano amene atisamala panopa ndikuti ndi nkhalamba zikufunika chisamaliro chathu chimene tikulephera ifenso ndife nkhalamba zamtsogolo nde bilu imeneyi ikadutsa zisamaliro zimenezo zikayikidwa mbilu nkhalamba zathu zikayamba kusamalidwa ifenso zisamaliro zimenezo kwa amene adzakhale moyo akalambe zidzapeza kukhale ma home care ndithu nkhalamba zomene zilibe chisamaliro m'midzi boma lizizitenga kukazika kukazisamalira tilembe anthu antchito oyang'anira nkhalamba zimenezo social welfare a social welfare pano alipo ambiri na private saboma komanso amangopita basa akathandiza konko akathandiza kachithandizo ka 1 week 2 weeks 3 weeks kakatha akubwereranso pa mavuto pacha komanso akakhala ena amene akukhala mwachitozo mukasira chithandizo nkhalamba ija mukangochoka ana amabwera kudzalanda zithandizo zichi nde zimenezozo zofunika kuziyang'ana with a critical eye tathokoze ngati ndi boma limene likupanga plani yobweretsa bilu imeneyi kuti ibwere biluyi athandizike komanso payikidwe malamulo onena kuti anthu amene apezeka akupanga tocha nkhalamba kaya ndi agogo kaya ndi abale awo kaya ndi anthu adera anthu aja azimangidwa payikidwe malamulo achitetezo monga mmene boma lidayikira malamulo achitetezo pama alubino people with albinism akutetezeka pano chifukwa cha malamulo amene boma lidayika adali vulnerable daily timamva kuti uku walubino ophedwa uku walubino ochita mwakuti koma pano zachepa chifukwa cha malamulo amene boma lidayika kuti wapezeka ndi ziwalo za lubino wapezeka kuti wapha lubino life in prison pano anthu anachita mantha chimodzimodzi bilu imeneyi muikeso kuti wapezeka upanga tocha nkhalamba azilandira zilango zokhwima kuti mchitidwe umenewo uchepe pakati pa nkhalamba zathu ndiye tithokoze kwambiri andinso ndikanapempha boma kuti bilu imeneyi akanaphatikizaso ndi ana chifukwa tikayang'ana maiko azathu akamakamba za anthu okalamba amakambanso za ana chifukwa palinso ana amene akusowekera chisamaliro kuchoka kwa makolo awo ena ndi aja mumaona kubadwa mwana ukamutaya mtoilet ena kubadwa mwana ukamusiya kwina kwake kuti ena atole ena kubadwa mwana kwasiya amene akungozungulira ma street nawonso ana alibe kuthekera kudziyang'anira okha it's a responsibility of government kuona kuti kodi ana ndi nkhalamba tayang'anira bwanji to the extent kuti afike pa age yonena kuti ena nkhalamba zimwalire ana akule kuti akhoza kukhala responsible pa iwo okha ndeni kanakondanso kuti bilu imeneyi pasadzakhalenso bilu ino yolankhula za ana koma ingokhala yomweyo yangophatikiza kuti even ana amene alibe makolo amene makolo ana mwalira mzifukwa zina akusowa chisamaliro boma lizasamalira of course wina anena kuti ya boma singakwanitse zonse chifukwa dziko losauka izi ndizoona koma you start from somewhere pakangokhala malamulo in place ndiye kuti tizipanga grow tithandiza ku anthu ochepa chaka chino chaka chamawa choncho mpaka idzapeza kuti tafikapo chilichonse timayamba pang'ono nkumakula as a nation tinayamba pang'ono tikumakula tinayamba with one party system pano tili multi-party system of government kumbuyo kukudema corruption ango pano ma corruption aja tiyamba wapanga identify tukwachepetsa tikupita chitsogolo ndiye china chilichonse tikamapanga tiziyamba nkumapita chitsogolo pankhani imene ikulankhulidwa kuti kuli mumene momo mu old age protection bill mukukambidwa nkhani ya age limit yakuti ena amene akalamba akafika 80 years asamayimire nawo pa mipikisano ya president kapina whatsoever ndikuona ngati kuti zimene sizoona chifukwa the government Malawi government kapina titi
ruling party Malawi Congress Party sikuopa aliyense. Mwina ngati biluyo ikubwera ndi ena aku opposition, ife ku opposition wangasakhala akuyambana akupikisana udindo akulimbirana udindo kuzipani zawo. Ngati biluyo ikubwera ndi opposition, mwina nduti fundo imene ikhoza kukhalamo kola imeneyi. Koma ife as a government tisavomereze kuti mu age protection bill mukhalenso malamulo kuti ateteze nkhalamba, tikemonso lamulo limene lizaponderezanso nkhalamba ndi kuti zisiyana ni wording yachiyani ya bill. Chifukwa bill ngati ikunena kuti age protection bill ndi kuti chitetezo cha anthu okalamba, ndi ngati chitetezo cha anthu okalamba kumuletsa munthu okalamba upanga nawo participate ngati yatona kuti ali nkuthekera kopikisana nawo ndiye kuti nkumpondereza sikumuyang'anira yaya. Ndiye sinikhulupirira MCP bill ngati ikupangidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party ni leadership ya Malawi Congress Party ku ruling party kuti ngati bill ikupangidwa ndi wowo kuti angayike kola imene mbilu ndi kukayika. Komanso ngati mtero ndi apemphe kuti achose chifukwa lionetsa sankho, segregation, discrimination, kupha ufulu wa anthu akuluakulu mconstitution mwathu mulibe ndipo sizovomerezeka. Koma ngati ikubwera kuchoka kwa opposition, ndawunikirenso a opposition kuti si zabwino mbilu umwe kuyikamo kola imene yoletsa wina kuti 8 years kuchoka 8 years upita chitsogolo asamayimire nawo pa mpikisano. Ayi, leadership si age. Leadership ni wisdom imene munthu amakhala nayo, kuthekera kwa munthu. Nchifake mupeza kuti mukhozoyika mwana nkuwononga, muyika wachikulire asamala, mukhozoyika wachikulire awononga, muyika mwana asamala. So zimatengera ndi munthuyo. Pali ena 8 years ali ndi mphamvu, chitini chisanzo achina Trump ni Biden ndi akuluakulu wonse, koma kuti mupeze kuti Biden mphamvu alibe, koma Trump is strong. Ula mwana wachichepere ngati ine Trump akhoza kummenya, koma ndi wamkulu. So ukula ukalamba sinthenda, ni process of life. Komanso ukalamba suchititsa munthu kuti asiye kuganiza bwino. Kusiya kuganiza bwino incapacitated imakhala matenda onena kuti akhoza kupeza uli wachichepere, akhoza kupeza uli wachinyamata, akhoza kupeza towards kukalamba, ukupita kukalamba. It's a process of life. Ndiye nchifukwa chake tikuona kuti dziko lonse lapansi kulibe dziko limene amanena kuti tayika limit ya zaka kukalamba. Kumene ameka limit ya zaka nkumwana, chifukwa amafuna maturity. Chifukwa process of life, munthu akakhala mwana kaganizidwe kake kamakhala kosakhazikika. Koma akafika 25, 35, mayeko ena 25 years, ena 35 years, amakhala kuti thinking capacity yafika pa maturity ndi wankulu. Ngati atalephera kuganiza bwino ndi kuti ndi failure yake. Ngati atalephera kuganiza bwino ndi matenda zimene chimodzimodzi zingamchitikire wachikulire. Akhoza kuganiza bwino kapena kulephera kuganiza bwino, mmene angachitikireso wachichepere. Nchifukwa chake mayikosa amene kuli democracy simpeza kuli age limit. Ndiye ino opposition ngati mubweretsa bill imeneyi bweretsani, koma zopanga restriction ya age ya ena ndiye kuti as a government tisavomere zimene zichokemo. Koma zina zonse zija ndizofunika kwambiri kuti nkhalamba zathu zitetezedwe. Koma ngati bill ikubwera ndi boma yalandiridwa ndi manja awiri, ndipo ngati sindikukhulupiriranso kuti za age limit izo boma lingayike, chifukwa boma la Malawi Congress Party sili kuopa aliyense. Ndipo boma la Malawi Congress Party likupereka level ground kuti wina aliyense abwere tipikisane naye, tikamunyachula osati masewera nthawi ya masankho. Andite tikumbukire ndi Dr. Kamuzu Banda, Hastings Kamuzu Banda, amene anayika level ground kuti aliyense tiye tipikisane. Adamba referendum, amala afuna chiyani referendum, tiye navomera. General election tiye, amala asankha ndani, asankha uje ni
Dr. Bakiri Muluza abasi navomera. Malawi Congress Party it's a democratic party. Sipondereza munthu, ilibe mangawa ni munthu. ADPP adalephera okha, apita adalephera okha, adalephera okha kuyendetsa dziko lino. Malawi aliyense akudziwa failure ya DPP, collapse ya dziko lino kumene imapita. Wina aliyense Malawi sanayiwale. Takhala tikulankhula on a daily basis kuti mapolisa a DPP adang'amba dziko la Malawi. Malawi adalibe ufulu kuchokera wa business kapena kugwira ntchito. Tonse tidala akapolo mdziko lino. Aliyense zimene zakudziwa. And zimenezo sikalekaletu 3-4 years ago zachitika. And now there's dramatic change in this rule ya Malawi Congress Party. Ndesi nikupera Congress Party yapanga khalesu bina andali amene akhoza kuti atenti mpange ba wina wake kutipa limantha sindokhulupirira. Ndeti pemphe biliyo ibwere koma zinyakanyakazi ngati wina afuna uyikamo tendi sazilole zipondereza ufulu anthu ena zimene zingapereke picture yola kuika inu ku opposition kapikisaneni. Ngati mphamvu zanu zachepa vomerezani kuti basi next time. There is always next time. In democracy tizivomereza kuti there is always next time. Ndimafuna lankhulapo zimenezo zikomo kwambiri.